Pu pensi vanglo nelitum pu Diphu pen. Lalo. Non dam abang pulo ho don marli. Lalo gari abang Baleno. Si lalo tovar mepik anjo kedam hedi ekdom samtop lo. Hem pen sang do vanpi phi pha. To, lalo. Hello guys, welcome to my YouTube channel Ananti Vlogs. Kadokave aphan semi kardom. Don marli pini vlogs abang ke lalo. Non sodak nanglitum aphan vlogs tame paklang kle jirding hoi lason lo jo. Amatsi pini abang puthot ako apor chelong pen nanglitum aphan vlogs paklang aphansi neli ako chengpon thulo. Lasi lalo don marli pini vlogs abang ke dak ik atum along rong kedun rong nangkarne pon amatsi atum along rong kedun amatsi non bangthom dak ik atum gari pen dambom. Lasi rong abang ke lalo Langchithing an. Si non dambomlo, lasi pini abang ke apor chelong amatsi lapu vlogs tame selam pon pinlo, lasi nangtum tame juje tik an nanglangdun bomnon. Kadokave aphan semi chonirilo, si lalo. Si non itum dambomlo jo, pu shortcut lo, Hapjan atovar hedi, pu Berla lapu pensi dambom. Aji abang ke direct Rongplimplam si chiplatpo. Lasi lalo, lasi ante non nanglangdun bom de, don marli atum, non itum dambomlo jo. Car pen, ik atum car pen, lasi to de. Dambom ho. Jo don marli. Non lapu tovar tanglo lapen tovar pakka lo, non abang shortcut lo, mane jongsi pu damji pute ha Manja pen an pakek dam nanglo jo. Tovar mepik anlo. Lapu Hapjan athu, Berla athu pen vang pen no, hidi Sarjon athu pen ke kengpik anlo jo, tovar mepik lo. Non malom ke viral atovar lo la, 3 lakhs crore lo, 30 crore, 30 crore. 70 kilometer, 7 days. Ahok ne, ahok ne. Anta tovar lang ateng pute la-an ke lele nang bon la. Ta choklo he. Lahai abang he. Kangnek han mi lo. Pute lele re ke ko. Oh, lalo. Oh, tebok halo. La setame ning kepangsam lo jo. 20 minutes le ro ko. Oh. Lasi lalo don marli nangtum tame mane pu damji pute Manja an pake nanglo. Chinine, chini ta haipo setame jongsi dolang putangte. Nangta, nangpachini ponlo don marli atum de la. Lale daphrang pro direct Rongplimplam lo chiplatji. Lasi lalo don marli nanglangdun bom de. Me nangpaklang pon thu bompo. Jo, don marli. Dolong ta tangchit lo, so dolong ta aphrang ke dak thengpi dolong. Lang dolong de. Oh, kalang lo. Hapjan dolong. Hapjan, Hapjan abang, Hapjan dolong. Kadokave khursa hayu ta lapu pensi cheleng thunlo, don marli atum. Ekdom kachethap thang kesung avepin lo. Jo, lasi nanglang bom don marli de, jo pu. Ikmo si pini ke. Gari drive ponlo, pen pu abang ke iklong lo. Pen aphi abang ne novel lo, chardak dat le jo. Ning hang aling lo, aphi ta seat abang ke. Riap dat le jo, lam abang ke ne si. Aphi seat abang ke. Oh, lalo. Pen dak dolo, han haihui tame ponlo. Jo lahai ke, hadak lerok rok pen aphan lo lake, lang-ok pen, phak-ok hai to dolo lapen. Sa kejun han mi, kadokave dopet lo da. Choklang lo, son. Son choklang lo, kadokave ta dolo. Dak lerok pen kejun dam aphan ma, dak. Plang lo la ik atum ba. Lasi nanglang bom tha de, don marli atum. Marli, finally Hanjanglangso lelo, Hanjanglangso pen non dambomlo. Tovar mepik lo ke dak pen ke, so dak abang ke kengding lo. Tovar abang ke. Direct jo ekdom kengchon lo, rampik lo. Dak lom tovar abang ke. So thechet lo. Tuvi ta. Hello don marli, non abang ke la tovar adung. Pu pensi vanglo nelitum, pu Diphu pen, ke non abang dak tovar adung. Phak-ok nam pon thu jo, itum. Phak-ok pon thu phak-ok. Athu do jo, ram jo. So dorje chet ha. Phak-ok nam pon thu, lalo. Ke non dam abang pulo ho don marli, lalo gari abang Baleno. Ke lalo tovar mepik anjo kedam hedi ekdom. Samtop lo. Ya. Don marli, nanglang bomlo, don, dak pen tame damthupo. Don marli, pini ke Balipathar abojar bo, Monday bo dei. Sangtilangso pulo ma? Balipathar, lalo Sangtilangso, laso bojar lo. Homo hadak phak-ok nanglang abangke bank an pen la nanglele chot. Adung lo non abang hadak lo jo. Big market. Aleng dopik jo. Angki ortu. Pura ekdom inglong ahan angselo, don marli atum dak ke. Chome pikpikpo. Arleng atum si jo angselo keluar. Oh, jo dak ado bo. Finally le chelo. Lalo. Labang ke. Oh, Saptapani Baptist Church. Rong arlo kelelo dei, don marli atum ho. Kelelo. Matha nangne, jadi nangne. Le chelo jo. Hem pen sang do-van pi, pi pha. To, lalo. Sang do-van pilo, hem pen pi sa do nang helo do ni pi. So don marli non ke ilitum nanglelo, finally nangle chelo. Si non abangke lang eso ke sa juni pu la pi sa atum sa kevan labang pi sa lo. Lapen lapu abang ik atum lo. Si non abang kadokave tame sa jun rinti jo, lang eso, sa phungpong tame sok lengklang si. Atum tame sa kejunlo. Bhujia pensi sa jun-i. Lale jo. Si lapu nanglang bomlo dei don marli, kadokave nangtum ha sami pu nangpaklang pon bompo. Lapen labang ke phi lo, alangli sarpi-o lo, voiphit sami chingki chethan abangke, non abangke choklang lang, chingki chethan abang mesen lang, kadokave. Alangli tame maju maja phone si dolo, lasi nanglang bomlo dei. Lapen don marli non adunthu kevang dak Rongpi hem, Ongte hem lo, lapu ik atum si hini chingki chethanji asai dochet pu amatsi dak tame vanglo, lapen lake hem pen si alangphan kepanong si aman kevanpi do, lasi lalo lahai si hini chethan aphan si dak tame nangpalelo. Si lalo pen adunthu lang pen ningkan pen ako sa tame itum aphan nangpathipi ningkan kimi, lalo ningkan kimi hi son thaksi lalo don marli nanglang bomlo dei. Si pini vlogs abangke lalo don marli, nanglitum tame kelang junthuilo pusi ning thelo, kadokave aphan sami. Si non abang nelitum dak chu-et jun-et pen non chedam bomlo hem. Apor ta 3:40 lahai malom lo. Si non abang direct hem lo, kadokave dak pitang lo. Aman kipi. Lang tema ong atum aphan aman kipi. Lalo. Malo. Lasi don marli lalo, non abangke hem chedam bomlo, si lalo, pini vlogs abangke. Si mo itum kaprek a-vlogs, lapen mo next arni le itum chetong thunang, kadokave sami adami thamelo, dei. Bye bye.